আজি কি কাৰণে আমি মিডিয়াত আহিছোঁ, এইটো সকলোৱে জানে যে আমাৰ যিটো প্ৰণৱ দলে ডাঙৰীয়াত তেখেতক মুক্তি পাবৰ কাৰণে, বিনা চৰ্তে মুক্তি পাবৰ কাৰণে আমি দাবী জনাইছোঁ। আমাৰ দাবীটো ৰাইজৰ দাবী হয়, গতিকে তেওঁলোকে একো বেয়া কাম কৰা নাই। প্ৰণৱ দলে, তাৰপিছত অদিত্য চন্দ্ৰ ৰাভা, তাৰপিছত অমিত নাগ, তেওঁলোকে একো বেয়া কাম কৰা নাই আৰু তেওঁলোকে সমাজৰ কাৰণে ভাল অৱদান দি আহিছে, সমাজৰ কাম কৰি আছে। দুখীয়া ৰাইজৰ হৈ তেওঁলোকে মাত মাতিছে বহুত জেগা আৰু বেলেগ বেলেগ সামাজিক কামত তেওঁলোকে ভাল অৱদান আছে। গতিকে তেওঁলোকক মানে অতি সোনকালে তেওঁলোকক ৰিলিজ কৰিব লাগে বিনা চৰ্তে, এইটোৱে আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু বিশেষকৈ যিটো আদিবাসী সকলে যিটো ইংলেং পথাৰত, কাজিৰঙা যিটো, এইটো কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰে আৰু 75 ইয়াৰ্ছ তেওঁলোকে বসবাস কৰিছে। গতিকে তেওঁলোকৰ পট্টা আছে, ম্যাদী পট্টা আছে, তেওঁলোকে থকাৰ অধিকাৰ সাব্যস্ত কৰিছে। তেওঁলোকে যদি তেওঁলোকক ইয়াৰ পৰা উঠায়, গতিকে তেওঁলোকে ক'ত যাব? তেওঁলোকক মাটি কোনে দিব? আৰু থকাৰ প্ৰব্লেম হৈ যাব, তেওঁলোকে ক'ত থাকিব, কোনে মাতিব, ক'ত যাব, তেনেকুৱা তেওঁলোকে জাগা নাই। বেলেগ জেগাত আৰু যাবলৈ তেওঁলোকে ঠাই নাই। গতিকে চৰকাৰে অলপ সহায় কৰিব লাগে আৰু চৰকাৰে তেওঁলোকক সদায় মৰম স্নেহ কৰিব লাগে, যিহেতু তেওঁলোকে যুগ যুগ ধৰি তেওঁলোকে মতদান কৰি আছে, ভোট দি আছে। আৰু চৰকাৰক সহায় কৰি আহিছে তেওঁলোকে। গতিকে বেয়া লাগে, তেওঁলোকে দুখীয়া পৰিয়ালৰ হয় আৰু 45 ফেমিলি আছে তেওঁলোকে ইয়াত ইংলেং পথাৰত। গতিকে তেওঁলোকে বেলেগ জেগাত আৰু যাব নোৱাৰে, ইয়াতে তেওঁলোকে থাকিব। আৰু এই পঞ্চতাৰকাযুক্ত হায়াত হোটেল খুলিব বুলি শুনিছোঁ, কিন্তু এইবিলাকত মানে হায়াত যিটো পঞ্চতাৰকাযুক্ত হোটেল ইয়াতে খুলিব নালাগে বুলি মই ভাবোঁ। আৰু ইয়াতে আদিবাসীবিলাকৰ যে কিবা মিউজিয়াম বনাব বুলি তেওঁলোকে কথাটো ওলাইছে। এইটো আদিবাসী মিউজিয়াম, এইটো মোৰ মতে সেইটো নবনায়। এইটো একচুৱেলি ব্লেকমেইলিং হৈছে। তেওঁলোকক মানে বিপথে পৰিচালিত কৰিছে তেওঁলোকক। কেতিয়াও নবনায় এইটো মিউজিয়ামটো। আৰু তাতে তেনেকা জাগাও নহয়, সেইটো খেতি পথাৰ, মানুহবিলাক তাত থাকে, ঘৰ বাৰী থাকে, খেতি কৰে। আৰু লগতে wild life century ওচৰতে হয়। তাতে যদি হায়াত হোটেল যদি খোলে বা আদিবাসী মিউজিয়াম যদি খোলে, কিন্তু উপযুক্ত জাগা নহয় বুলি আমি ভাবোঁ। যিহেতু ইয়াতে এলিফেণ্ট কৰিডৰ হয়, ইয়াতে জীৱ জন্তু, গড়, বাঘ, হাতীবিলাক কষ্ট পাব, অহা যোৱা কৰা কষ্ট পাব। গতিকে ৱাইল্ড লাইফ চেঞ্চুৰীৰ ওচৰতে তেনেকে পঞ্চতাৰকাযুক্ত হোটেল খোলাটো ভাল নহ'ব। আৰু তেনেকে মিউজিয়াম বনোৱাটো এই জাগাটো ভাল নহ'ব বুলি আমি ভাবোঁ। সেইকাৰণে দুখীয়া ৰাইজক সহায় কৰিব লাগে। যিটো চাহ জনগোষ্ঠী বহু বছৰ ধৰি ইয়াতে কষ্ট কৰি তেওঁলোকে খেতি কৰি খাই আছে, বসবাস কৰি আছে। চাহ জনগোষ্ঠীক আমি যদি নাচাই মৰম নকৰোঁ, তেনে কোনে চাব? তেওঁলোকে আমাক ভোটদান কৰি আছে, চৰকাৰক সহায় কৰি আছে। গতিকে মই অনুৰোধ কৰোঁ চৰকাৰক, অতি শীঘ্ৰে তেওঁলোকক ৰিলিজ কৰিব লাগে বিনা চৰ্তে, সেইবুলি মই আশা কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ লিডাৰবিলাকক যাতে অশান্তি নিদিয়ে, সেইটো কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Asap o kachesik do. Lasi non neli kethan kangtung, kaningje kangtung, labang ke isi sorkar kachari atum abang aphan isi keningje kangtung do. Athe kedamtang election aphrang ahut abang kaningje abang ke alanglitum kachechak abang ke nelitum BJP jongsi kehailo bodi pulang tangte hormu ador abang kompikji. Jangthu ador, dali, sang, han pen chenglok ajat along setame ador kejum pensi nelitum piji pu alanglitum kachechak aphuthak do. Sita non abang ke kali haidet aphisi ako kehai loge loge si gari jangthu kebat chengphit lapen gas ador setame kebat chengthuphit lapen sang dali han setame ador kebat chengthuphit lason penak do. Amatsi kedukdet atum ke nelitum kedukdet keboidet atum abang ke kechonam aphan sungpik hangyang. Lasi alanglitum ke keningje verlo keduk atum aphan solo ke akesung along pen kepajokji pen chenglok lapen te hormu ador pen chenglok kepakomji lapuson abang ke alanglitum kaike setame adeng chun ke mai meeting along abang ke kaningje do. Narendra Modi setame haihe ako ke kachechak jumi pikpik hangyang. Setame non abang ke kopilo ke kechiklangthu abang ke hormu ador kebat ajo vang pule pudet ta chok petrol jangthu ador kebat. Non ate lapen la ilitum kechothor a-gas la setame ador keso. Lasi lason abang ke keduk atum ke chonam un-e ajo vang kebat tangke. La gas ante ajo vang pu thakthak neli gas booking lo, kecho-en dun paphrang ahut abang ke ador so eso tema. Setame juni pen aphi ako ador kebat thu ke ejo vet angbongsi thongke laga apor abang ne tri detlo setame ne kecho-en dun veklo. Lasi lapuson pulo tangte kebat ke kopulo lake. Kepakomsi alangtum kepu, kepakomsi kedoji pusi kepu, hormu ador kepajumji pusi alanglitum ke Karbi Anglong arat aphan ke alanglitum keningje. Ta kepakomji kali, kepabatsi klangrong. Lahenlo, ining ke-oi dam abang ke. Lasi hon, ning hon duklo, laso apot abang ke. Lasi ilitum keduk kelak atum ke hormu kechonam abang ke ador kekomji kali, ador kesolok jo non aphi ong ador so-ong. Kopi apotlo ma la tangke. Itum ahin pen puji pu abang ke lake. Itum rat pen pulo kepuji abang lake, la hormu ador pabat abang ke lake ning samsedetlo. Ador pabat alom lom abang ke. Sungpik hangyang laso apot abang. Lasi choningrilo hormu ador abang pajum te gari jangthu pen chenglok. Sang han ador pakom pu alanglitum kachechak dokok laso apot pakom te lalo jo. Itum abang kar-i ke. La. O lalo, amo hejong puli atum asar tame ningje ponlo lasi non neli tame isi ningje ponji do, athe labangso Pranab Doley akehai aphan arrest det aphuthak apot abang ke neli ta ning duklo, athe pi pusi ning duk chepaklang nangkok ma, nelitum ke akesung kepho-ik atumlo, neli Borjan arat. Borjan along total 18,000 bighas alongle solar project aphan setame halabangso un ahut tame alangli Pranab Doley akehai abang, so, Borjan arat mate Borjan alongle nangpajokpi abang pulo. Alangli lapuson longle phelang kachiraikom, longle phelang jok nangji pu abang pu aphan Assam sorkar atum ka-arrest ke kopi aron penlo. Lapen Assam sorkar aphan ka-condemn chot kali, pini dak Karbi Anglong atum aphan ta ropon klokji. Athe pini arni keja atumsi longle phelang jok nangji, Karbi akhei rengdok rengni dodun long nangji, Karbi akhei kesung pen jok nangji pu kachesong abang pu bangphi atum aphan lote isi pe isi inu pe inu arrest lap titi. Non tame labangso Pranab Doley akehai tame longle phelang jok nangji, kaiketa rengdok rengni dolongver nangji pu kamathak pluk asong japo aphan si alangtum arrest det abang ke totally ning dukpik alam lake. Lasi alangli damtang arni nelitum solar project tame 18,000 bighas nangpajokpi detlo, alangli UNO damsi. UNO dam pen alangli chingki chethan pen Borjan arat aphan kesung keboi pajoklo, longle tame pajokpilo. Lalo lapen isi non alom pirthe adang pu nangkokpo, pirthe adang hunger strike dobom. Non abang ke hunger strike dobom putangte lake, non Sonam Wangchuk abang ke 17 days lo. Lapen aphrang, neli dak do ho, alu chelangpo, alamso langdetpo. Kedo aningkan abangke 1924 aningkan ta Mahatma Gandhi ta hunger strike do 21 days. Halaso tame 21 days dolo Mahatma Gandhi, father of nation tame. Laso pen non hala inut abangke ke 2011 aningkan ta dothu. Lasi non last abangke Sonam Wangchuk abangke total 17 days lo. Pini arni an tame Central Committee atum pini arni an tame initiative dengdunde, Central atum inut alangliphan kachingki kachethan aphan dam, langdamde, chingki chethan damde. Kopi pusi alangtum hunger strike kedo la pulangte, ilitum Bharat chari along, ma ilitum along kethe keding keja atum corrupted klempik, youth atum aphan langle, lapen keduk kesung aphan langle ajoine si alangtum ta sit-in demonstration pat pen denglo lapen hunger strike meno lapen nangdo nangkoklo. Lasi hunger strike ke phulkimo, 17 days lo phulkimo lo la tame. Lasi alangli aphan tame jinso memelo Sonam Wangchuk aphan tame. Lasi alangliphan kachingki kachethan dam aphan anuttin ta aning hanghe. Narendra Modi akhai mata damde pini arni. BJP a government along kethe keding inut nat ta alangtum pini arni damde la kachingki chethan aphan. Ta komantu along ta alangli kesal apor non, alangli la-an kesal apor tame alangli kachinghonpik youth atum aphan, kaike India along kedo a youth atum aphan chingthur nangji, thek nangji, re nangji pu ajoine pensi alangli tame hunger strike nidun thip, total 17 days alangli, lasi alangli tame phulkimo lo. Lasi ningduklo, alangliphan kachingki chethan dam aphansi choningri dunlo neli ahin pen ma Karbi Anglong arat nelitum ahin pen tame choningri dunlo. Alai Sonam Wangchuk pudang ta anuttin ta chinilo, Sonam Wangchuk ke inut kethek sel abangphu alangli. Alangli kethek sel abangphu tame pini arni lapu-an khei aphan longri aphan karjap dunkluk abangphu alangliphan ta chorolo lapen ning abang dukpiklo alangliphan pini arni an tame initiative dengdunde lapen lalo pachini pon la-an vetlo.